lehlelweni. Siyavusela khona ekwalakoleni sithembe ukuthi niphilile. Siyavuka mnumzane Dlamini, asibonga ukuhlonipha kuvona sekuseni siyathi-ke ukuthi-ke la ubuka-ke kusuka-ke nekuhlala konalo lenzaba ukhuluma-ke ngebheyili nje umnumzane Ncumalo tusuke lapho-ke nathi-ke insolo na ungalanzisa-ke kuye-ke umlaleli. Ngakakhulu Mlangeni, indzaba-ke yalokhulumela hulumende eSwatini, government spokesperson Afios Ncumalo, saqala-ke kuyisebenza laphayana-ke ngenyanga yeNdlovu lenkulu March. Ekubeni sithole-ke ukuthi kunetinsolo tekugagadlela. Le ndzaba-ke nasiyithola khona-ke kuma-intelligence sources labo labasiluma indlebe ukuthi yabikwa le ndzaba emaphoyiseni, yase-ke kuba khona labakhulu labanemandla kude politiki abebadama kuyinyathela ukuthi lungachubeki lolu phenyo. Base-ke labo labasiluma indlebe bathi cha, ngoba bethi indzaba nakukhona tinto letingahambi kahle letitsinta nemalungelo ebantfu, babe sebakhona ukuthi-ke bativete ebaleni. Sasike nasiyiveta Mlangeni kwatholakala ukuthi-ke liphenyo-ke seluyachubeka kahle. Bekusetshenziswa neligama lenkosi Mswati wesithathu kuthiwa inkosi ithi alume lolu phenyo ngoba ifuna yena Ncumalo achubeke abe ngilokhulumela hulumende. Sathola-ke ukuthi cha, ngemangala luhlata inkosi Mswati azange seyike futhi ikusho lokho. Lokho la efana enhlabeni diphuma imbunga mdalelo mawusanza kulelo mfado wakho asibikelela sikwamukele isikhathi futhi sibakla ngo-21 mama nekhisha into la insimbi yesihlanu sikhulumisana nemnumzane Zweli Dlamini okulake kunali-ke liphephandzaba eSwaziland News sikhulumisana naye ngelidzaba-ke la ekuboshwa kwalelo khulumela hulumende waseSwatini ekuqaleni-ke kwanali-ke liviki ubenza-ke ukuthi-ke uthole-ke ibheyili 50,000 uyithole nini ngikwati kwenu mnumzane Dlamini? Uyithole nje kulona leli viki nalisuka laphayana nje nangikhumbula kahle ngoba lala ngikhona khona-ke ema-hour athi kuba mathi laphana-ke kuboLesibili. Uyithola-ke ekubeni-ke aboshelwe tona-ke letinsolo leti lesikhuluma ngato tekugagadlela. Lokwentekile-ke lokunye ekubeni athole ibheyili ubese-ke sekucelwa ukuthi-ke asibeke phasi isikhundla sekuba ngulokhulumela hulumende. Noma-ke lokho vele kwenteke bese kusele nje emaviki lamabili ukuthi vele kuphele sikhathi sekuthi-ke noma lesikubita ngokuthi-ke i-contract of employment sewuvele-ke ubeke phansi Ncumalo Mlangeni. Mhlawumbe-ke njengoba kuvota ukuthi-ke ubeke phansi khona yini lenitholile-ke ukuthi khona lobambe kwesikhashana? Lobambe kwesikhashana kwamanje nguThabile Mdluli lobheka lisekela lakhe-ke Ncumalo lokusho ukuthi-ke kusetawubuka-ke ukuthi kubukwa yena loya uvela avale sona-ke isikhala lokho-ke kwentiwa libandla lelibuke lokucashela uhulumende lokuthiwa-ke i-Civil Service Commission Mlangeni. Mhlawumbe ngitholile yini ithuba mnumzane Dlamini ukuthi-ke ngixoxisane naye mnumzane Ncumalo nangabe-ke kunjalo uthini-ke ngemlomo wakhe nganadi-ke tinsolo laboshwe betana? Ukhulumisene Ncumalo netinsatheli nakalivela laphana-ke enkantolo. Wathi-ke kunelibandla lakalibite ngekhabhali lokuba sakuthi ngilo-ke lebese vele asola lona ukuthi limbophisile. Uyadiphika-ke tinsolo tekuthi yena-ke ugagadlele bona-ke labantwana. Kodwa-ke lokwentekile Emlangeni noma lesingakusho vele lokhu seyikanje lena ndzaba seyisetandleni temtsetfo, angeke sithi ukwentile noma kakwenti. Kutinsolo sesiyawumela wona umtsetfo nokuthi-ke unikiwe ibheyili ngoba kutholakala ukuthi akusilo lijaha kumbe lingabe selicela empumzini yini ukuthi lingasakhona ukuveta timbi lapho enkantolo. Konke-ke lokho lesingakudumisa nje ukuthi umtsetfo noma-ke lunyawo lokucala soluthetho lokuthi avetwe khona enkantolo
nokuthi ke malungelo akhe abonakalisile ukuthi emajaji ayakhona kumnika ibhayili ngoba phela usesengumsolwa. Lesithemba ukuthi ke naselike kwalicala kuyawube sekubuka ke bona bufakazi nangabe ukwendile akhona vele ukuthi ayolungiseka ngekhathi ejele akhona kulungiswa bemithetho nangabe njalo angakakwendi akhona ukuthi akhishwe impilo emacaleni. Yeah. Sesibetha mnumzane ngafishane ngivile ukuthi bewubela nini enkantolo futhi. Enkantolo utawuhle nje emva kwetinyangana kumbe letimbili letinzathu ahle ayawuhlola nakulokuthiwa ke i-remand bese futhi ema-bail conditions akhe utawuhle avusela emaphoyiseni ukuthi usekhona even la kangwane akabaleki lokho ke kwentiwa njalo ngeliviki ukuthi avele ayovusela emaphoyiseni ukuthi cha ngikhona Solomane ngumele yona licala lami ukuthi litekwe. Mngane Dlamini asiwakhulu isikhathi sakho sadike ukuthi awukhokuleli kule Ningizimu Afrika lapha ke vengela seChina kwanyala siwakhulu isikhathi sakho lesifana. Siyabonga kakhulu mlanga. Sisemsakweni lekola FM ehlelweni diphuma